Ini kalau mau tahu ya, ini semuanya senior-senior. Ya kan? Tua, Pak. Bukan tua. Matang. Nah, matang pohon. Matang pohon. Oh, saat sedang apa orang biasa menutupi mulutnya? Nanda? Bau. Iya sih, benar-benar. Hah? Saat sedang apa orang biasa menutupi mulutnya? Batuk. Oh, itu sopan. Kalau itu nyebar virus ya. Bagus. Biasanya kan kalau bangsawan kayak saya kalau batuk begini. Mas Hari, saat sedang apa orang biasa menutupi mulutnya? Menguap. Saat sedang nguap. Takut ada lalat ya? Ya. Ayam masuk. Oh gitu tuh, jadi nggak bisa asal ini ya, kecuali memang didengarkan sendiri. Iya. Ya kan di kamar mandi nyanyi sendiri boleh ya? Boleh. Takutnya nanti pas lagi nyanyi di kamar mandi, nah aku sayang kamu. Mas, saya dari Wami mas. Ngapain? Saat sedang apa orang biasa menutupi mulutnya? Sakit gigi. Sakit gigi. Aduh, gini biasanya ya, nutup pipi. Aduh, nggak ada yang. Aduh. Mas Robert, iya, ini kalau fansnya ketemu terus pakai ini begini gimana? Apa? Pil katanya ya. Kalau kira-kira jadi bunga, cocoknya jadi bunga apa? Bunga Raffles kayaknya. Bunga Rafflesia Arnoldi. Bunga bangke dong. Oke. Apaan tuh? Oke. Siapa artis Indonesia yang kental dengan kebudayaan Betawi? Apaan tuh? Jaja Miharja. Jaja Miharja. Hewan apa yang sering terlihat menyeberang jalan raya? Om Jio. Kuciang. Kuciang. Kuciang patuntuang. Iko. Ado atau Indah, ayo. Kita lihat bersama-sama. Hewan apa yang sering terlihat menyeberang jalan raya? Aduh, apa ya? Ular? Ular. Bisa juga. Ular. Bisa. Nyeberang jalan raya. Banyak kegiatan. Kita lihat sama-sama. Bawah kan ya? Itu mobilnya aja kaget kan. Gitu. Hewan apa yang sering terlihat menyeberang jalan raya? Ayam. Ayam. Jangan lewat. Ayam sorry. Ayam sorry, ayam mau lewat. Itu ya kalau ayam betina lagi balap ngek di kelas tirit betelor. Galata ya. Ayam. Ya kalau itu yang nyetirnya. Ayam. Ayamnya banyak. Selain ulang tahun, apa alasan orang minta traktir ke temennya? Naik jabatan? Naik jabatan. Om Jio, selain ulang tahun, apa alasan orang minta traktir ke temennya? Naik pangkat. Naik pangkat. Ya naik pangkat, naik jabatan. Jangan mentang-mentang mau so beda jawab naik pohon ya. Bang Cecil, berbeda. Naik jabatan, naik pangkat, naik pohon katanya. Makanan apa yang biasa dimasukkan ke dalam kaleng bekas biskuit? Opak. Opak.